Mae Interniaethau a Chymorth yn rhaglen waith o hyd at flwyddyn ar gyfer pobl ifanc 16-24 oed, a gan hawster dysgu, anabledd dysgu a neu awtistiaeth. Rydych chi'n dysgu sgiliau gwaith a fydd yn eich helpu i gael swydd. Mae'n rhaid i chi fod mewn addysg, amser llawn mewn ysgol neu goleg, ac mae'n rhaid i'ch bod am gael swydd. Mae lleoliadau gwaith yn rhan o'r cwrs, felly nid ydych yn cael eich talu. Bydd rhywfaint o'r dysgu yn digwydd yn eich ysgol neu goleg, ond mae'r rhan fwyaf o'r dysgu yn cael ei wneud yn y gweithle. Mae'r cyflogwyr yn rhoi profiad gwaith i chi, rydych chi wedi eich hyfforddi i wneud rôl swydd a dysgu'r sgiliau sydd ei angen ar gyfer y gwaith. Efallai y gewch cynnig swydd gan y cyflogwyr pan bydd eich interniaeth wedi dod i ben. Rydych chi'n cael eich cefnogi yn y gweithle gan hyfforddwyr swydd arbenigol. Os gewch chi eich lleoli gyda cyflogwyr mawr fel ysbyty neu gyngor lleol, efallai gallwch rhoi gynnig ar 2 neu 3 swydd wahanol yn ystod y flwyddyn i'ch helpu i ddod o hyd i'r un orau i chi. Mewn colegau yng Nghymru, Interniaeth a Chymorth yw llwybr 4 y cwrs sgiliau byw'n annibynnol. Os oes gennych diddordeb mewn interniaeth, gallwch ofyn i'ch coleg lleol. Felly ydw i yn ymchwilydd o fewn Tynopolis ac hefyd ydw i yn hoffi mynd allan ar leoliad i ddysgu sut mae bod tu ôl i llen y camerâu yn gweithio, ond ydw i'n edrych ymlaen rwan hefyd i symud ymlaen yn y dyfodol at gwneud chydig o gyfanswyddo hefyd. Ac hefyd fel ymchwilydd dwi yn trefnu calendar ac pan dwi yn chwilio am hanesion gwahanol, wna i ffonio pobl hefyd i sôn fwy am y hanesion yma sydd ganddynt i'w rhoi. Wel, ers i mi ddechrau gweithio fo Tynopolis am y tro cyntaf, dwi wedi cael ddysgu sut mae gweithio mewn swyddfa neu chyfanrwydd. Dim byd mwy neu lai byth yn aros yr un fath, a mae hyn hefyd yn arwydd da weithio mewn swyddfa oherwydd da chi'n gallu cael chydig o hyblygwydd fel na weithio hefyd. Mae'n hyder i wedi gwella lot oherwydd fel person siaradus ydw i teimlo fel bod gynna i hyder siarad gyda pobl ar y ffôn ac wrth groesawu pawb i mewn i'r swyddfa, ond dwi hefyd yn teimlo fel bod gynna i hyder i ddweud fel petai os yna rhywbeth yn poeni fi neu os ydy gwaith weithiau yn dueddol o fynd chydig bach yn osmod i mi. Oherwydd wyf wedi cael gefnogaeth gyda Interniaethau a Chymorth hefyd, mae o yn help ddim ond i mi, ond i unrhyw un arall hefyd sydd efallai eisiau cael profiad o fewn, i gael insight ac i trio pob peth o fewn beth maen nhw eisiau gwneud mwyn iddyn nhw allu gwneud penderfyniad aeddfed wedyn os hynna ydyn nhw gwneud fel swydd parhaol efallai ryw ddiwrnod yn y pen draw.